How to die beautiful. Paano magadan na magayon pa manggiraray. Minsan, ugba akong isinishare sa dati kong katrabaho tungkol sa isang konsepto na napakagayon. Ito yung inaapod na X-curve concept. Sa buhay natin, ugwanin tulong piling mangyari, libtulong, daituson, at disability. Sabi ng kaulay ko, gusto ko die beautiful, habo ko kan daituson. So, paano magadan na beautiful? Enot dapat ugwa kita ning investment. Itong paggurang ta og ang kwarta na magtatrabaho sa tuya, tangani da kita makilimos pag abot kang panahon. Ikaduwa, dapat ugwa kita ning life insurance. Pag kita nagadan, ugwa kitang mawawala sa satuyang pamilya, si agumta da itulos mahanap ning kasangli sa tuya, ugaman kita ning kwartang iwawala, tanganig mabuhay sinda. Ang ikatulo, dapat ugwa kita ning long-term healthcare. Pag kita nagkahilang, so ugwa kita ning kwarta na pambayad sa ospital, di kita mai-stress to. Pag nagadang kita, so beautiful pa manggiraray. So, paano maaraman kung paano kita maganda na beautiful? So, chat mo lang ako, mag-istoryahan kita, maski anong oras. Pwede. Live God, Design Life.